hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapacayoti. Hetupaccayo. Hetuhetu sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vītiyādhipati vītiyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttaka dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttaka dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttaka dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samaṇantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammaditthi dhammadesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samaṇantarā passayena passayo. Sahajātā passayoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātā passayena passayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātā passayena passayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātā passayena passayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātā passayena passayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātā passayena passayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātā passayena passayo. Kiñci kāle na sahajātā passayena passayo. Aññamaññaṃ passayoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ passayena passayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ passayena passayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ passayena passayo. Nissayapaccayoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena passayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena passayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena passayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena passayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena passayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ nissayapaccayena passayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ nissayapaccayena passayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ nissayapaccayena passayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ nissayapaccayena passayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nissaddhammānaṃ nissayapaccayena passayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena passayo. upanissayapaccayo ti. Purimā purimā kusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo ti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttatti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pissimānaṃ pissimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā giriyā byākatā dhammā pissimānaṃ pissimānaṃ giriyā byākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kammapacayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti kabaḷīkato āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭhassa rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti cattāro khandhā arūpino aññamañña sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta upāda rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti samanantara niruddhacittacetasikā dhammapaṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti samanantara vigatacittacetasikā dhammapaṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Arahaṃ bhāye antajayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhaṇṇupasamayaṃmaggaṃ sukhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bhāye antajayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhaṇṇupasamayaṃmaggaṃ sukhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ ပူဇော် တုကို ခံယူတော်မူပေ ထသော အရဟံ ဆိတ်ကွယ်ရာ အရပ်၌ မကောင်းမှု အကုသိုလ် တို့ကို ပြုလုပ်တော် မမူပေ ထသော အရဟံ ဝါသနာ နှင့်တကွ 1500 ကိလေသာတို့ မှ ကင်းဝေး စင်ကြယ်တော်မူပေ ထသော ဘဟိ အန္တဇယံ အတွင်းရန် အပြင်ရန်ကို အဖန်ဖန် အောင်မြင်တော်မူပေ ထသော သုခဒံ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ပေးတော်မူထသော သရဏံ လူနတ်နဂါ သုဂတံ ကောင်းသောစကားကို ဆိုတော်မူပေထသော။ သုဂတံ ကောင်းသောနိဗ္ဗာန်သို့လည်း ကြွသွားတော်မူပေထသော။ Āmitaṃ မနာကျင့်အပ်သော ဂုဏ်တော်အပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော။ Virasa ရာဂအစရှိသော ကိလေသာမြူညစ်ကြေးတို့မှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပေထသော။ Lalitaṃ ရောင်ကြီးသော ကျောက်သွယ်ပြင် ကွမ်းပြုစံဘက် တင့်တယ်တော်မူပေထသော။ Atulaṃ သီလခေါင်ထိ သမာဓိဖြင့် ကြည်ပြီး ပညာလွန်ကဲသာ၍ ပြိုင်လနိုင်တု အတုလလည်း ရှိတော်မမူပေထသော။ Saraṇaṃ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော။ Tibhavūpasamaṃ ဘဝသုံးပါး ဘုံသုံးပါးတို့၌ ကိလေသာမြူညစ်ကြေးတို့မှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပေထသော။ Yamakaṃ ရေမိအဆုံးအဆုံး တခိုးဗျာဒိဃာတို့ကို အနုလုံးပတိလုံး ဖြာစွမ်းတော်မူနိုင်ပေထသော။ Dukkhaṃ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ပေးတော်မူထသော။ Saraṇaṃ လူနတ်နဂါး သိကြား ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ ဝေနေမြ ဗိုလ်ခြေတို့၏ အားထားကိုးကွယ်ရာအစဉ် အမှန်ဖြစ်တော်မူပေထသော။ Jinaṃ လေးသစ္စာပန်းကိုင်ကို လှံကိုင်ငါ တစ်ချက်တည်းဖြင့် ငါမှန်ဆွဲရန်မီးကို ဖျက်ဆီးအောင်မြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို Ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် ပဏ္ဏမာမိ ရိုသေမြတ်နိုး လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Etena tissavacena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာပြောဆိုရတဲ့ ဝစီပဏ္ဏမာ သစ္စာစကားကြောင့် မေဘုရားတပည့်တော်အား စရမင်္ဂလနှစ်ဖြာ တွင်ပြင်ပေးရန်ဆင်၍ လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာစံသောဓာတု အောင်ရအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် ဟောတု ဘဝန္တု စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေတည်း။ Māraṃ yakkhaṃ kasaṃ sorasaṃ samaṇañca tissakaṃ nāgaṃ brahmaṃ jinorajinī hotu me jayamaṅgalaṃ. Māraṃ yakkhaṃ kasaṃ sorasaṃ samaṇañca tissakaṃ nāgaṃ brahmaṃ jinorajinī hotu me jayamaṅgalaṃ. ဇိနော အောင်သူတကာတို့၏ အထွတ်တမိုးအုပ်ရှောင် ဘုန်းကောင်းဘုန်းပြရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မာရ်စဂိရိမေဂလ ဆင်မဟာကို လျင်စွာတက်စီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီးပြာပုမိနှင့် မှောင်ညိတရံဒါလံမယွင် ပစ်ခတ်ခွင်းလျက် အချင်းသိတ္တပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့ စိတ်မြညိုလွင်ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကထင်အရှားပင် သင်္ဃမပိုင်ငါသာဆိုင်ဟု စွဲကိုင်လက်နက်စရမဖြင့် တကောက်ဝန်းရံသောင်းသောင်းညံအောင် အသံဟစ်ကြွေးမယဉ်ကျေးသည့် ရန်ပေးတတ်သင့် မာနမင်းကို၎င်း ယခင်စငါဗိမာန်မှယဝေဝဲ နင်းစနေရမလားယဟု ဒုဗြပရမေဘဂဝါ၏ ခြေနှစ်ပြားစဝန်းတို့ကိုဖြင့် သမုဒ္ဒရာကို ရေသလတစ်ဖက်ကမ်းသည်သို့ လွတ်ရန်ပြည့်မည်ဟု ဆန်းသစ်တဲ့သဘောကံဖြင့် ဒေါသမန်သွင် အာလဝကဆိုတဲ့ ဘီလူးမင်းကို၎င်း ကစဉ္စာအစွဲတတ်ကျွမ်း အရက်မွန်းလျက် အလွန်ဆိုးရေ အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရိပ်၍ ရှင်ချစ်သနင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြတ်အောင် ထိုသအငါရှေးရှုလာသည့် နာလာဂီရိ အောင်ရှိနီးနီး ဆင်မြောင်ကြီးကို၎င်း စောဒင်္သာဂရိဝေကွာ သုံးယူသနာကို လျင်စွာပြည့်စွာ တောမြိုင်တန်းက လူဖန်သတ်ဖြတ် သေအောင်သတ်၍ နန်းရက်အကျော် မွေးမဲ့တော်ကို မြင်သောအကိုက်ဓားဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်တိုးတင့် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘယ်ကြောင့်ပြေးဟု ဓာရီပြကား သတ်မည်လာသာ လွန်စွာဆိုပြီး အင်္ဂုလိကော သူခိုးကျော်ကို၎င်း ဇိသမနေသာ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှားကြ မကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လပ်၍ ပရိသတ်တဲ့အချက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ ဇိသမဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း သစ္စာကင်းသာ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အပိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကဆိုတဲ့ ပရပိုက်ကို၎င်း နာဂင်္စ ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုကား အရိုးကြီးမွ မွဲပြာကျအောင် တေဇထမ်းဖြင့် နန္ဒောပနန္ဒဆိုတဲ့ နဂါးမင်းကို၎င်း ပကင်္စ ဉာဏ်မြင်ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုသည် တကိုယ်အယောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း Ādīni ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် ရန်စွဲကိုချို သရဖျိုလဲ့ရဲ့ ရှစ်ကိုးတုပ်ကွ ပြားပြာကျအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝန်းတော်မူခဲ့လေပြီ။ Etena saccavajjena ဤသို့ဘုရားရှင်၏ များစွာဘုန်းကျေးဇူးဂုဏ်ကို ကြည်ရုံမဲ့၍ နှလုံးသွင်း၍ အောင်ခြင်းရှစ်ချက်ဂုဏ်တော်နှစ်ကို မေးမြန်းပြောကြားပြောဆိုရတဲ့ ဝစီပဏာမသစ္စာစကားကြောင့် မေဘုရားတပည့်တော်အား ဆရာမင်္ဂလာ ရဟန်းဘုရားကို၎င်း မန္တနာကို၎င်း သံသရာကို၎င်း ထောင်ရောက်နေခွင့်ကြသကဲ့သို့ အမှောင်အမှောင်နေ အလင်းဖြာရတဲ့ အောင်ခြင်းကြီးဆိုတဲ့ အောင်မင်္ဂလာကို Detu သားတော်ရာဟု ပမာပြုလဲ့ရဲ့ အောင်မှုပိုင်းကျုံ အောင်သန်းခြုံလဲ့ရဲ့ ရွှေမြုံကြည်သာ ပေးတော်မူလဲ့ပါ အောင်တော်မူအရှင်ဘုရား။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နတ်ရပ်များစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နတ်ရပ်များစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝသက်ဆုံးမဆုံးများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေ့တို့အလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ စုကြုံအလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ငါ၏မွေးမယ်တော်ကြီးသည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေ။ ငါ၏မွေးမယ်တော်ကြီးသည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေ။ ငါ၏မွေးမယ်တော်ကြီးသည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာပါစေ။ ငါ၏ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ငါ၏ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယက ဒါယိကာမအပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ငါ၏ဆရာသမားအပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ဤတက္ကသိုလ်အတွင်း၌ရှိသော ရဟန်းသံဃာအပေါင်း လူအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ အလုံးစုံသောသတ္တဝါတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ဤနိုင်ငံအတွင်း၌ရှိသော ရဟန်းသံဃာအပေါင်း လူအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ အလုံးစုံသောသတ္တဝါတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း၌ရှိသော ရဟန်းသံဃာအပေါင်း လူအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ အလုံးစုံသောသတ္တဝါတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အလုံးစုံသော 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေယျ သုခိတ ဒုက္ခိတ သတ္တဝါတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တောင်အရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ မြောက်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်း နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့တောင်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်တောင်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်မြောက်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အောက်အရပ်၌ရှိသော အထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါ အပါယ်ဘုံသားတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အထက်ရပ်၌ရှိသော အထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayā vahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. မေ ဘုရားတပည့်တော်၏ idaṃ puññaṃ ဤကဲ့သို့ ရွတ်ဖတ်သရဉ်္ဆက် ပူဇော်ရသော ကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေတနာသည် āsavakkhayā အာသဝတ္တယ လေးပါးတို့၏ ကင်းရာ ကုန်ရာ ငြိမ်းရာ ချုပ်ရာဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်သို့ vahaṃ ဝဟတော ရအောင် ရောက်အောင် သယ်ပို့ရွက်ဆောင်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Idaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ samaṃ bhājema. ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို ဂုဏ်ကျေးဇူးအထူးသဖြင့် တင်ခဲ့ဖူးသော မွေးသမိခင် ကြွေသဖခင် ဆရာသမား ဆွေကြီးမျိုးကြီး ဘိုးကြီးဘွားကြီးတို့မှစ၍ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းဝင်းစောင့်နတ်၊ စေတီတော်စောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ရပ်စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ဝင်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မိဆိုင်နတ်၊ ဖဆိုင်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ အာကာသဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ ရုက္ခဆိုး၊ နတ်တို့စနင်း၊ စကြာမင်း၊ ငရဲစနင်း၊ ယမမင်းမှအစထား၍ အလုံးစုံသော 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေယျ သုခိတာ ဒုက္ခိတသတ္တဝါအပေါင်းတို့အား အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Vasundhare ime bandhu သီလထူလျက် သက်သေအမှုတည်သေးသော အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 Imāya dhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi.